January ni 9, 2025, Zirtawpni kan lo thleng leh ta a. Tukin zing dar 6 leh minute 3-ah ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 4 leh minute 49-ah ni a tla ang a, tichuan Sabbath ni, chawlhni kan thleng dawn a ni. Bible chuan, "A ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan chawlhni a ni e. Chumi ni chuan hna reng reng i thawk tur a ni lo," a ti a ni. Chuvang chuan, ka channel thlirtu duh tak te u, chawlhni lo thleng tur hi hlim takin lo hmuak ila. Ni tlak veleh chawlhni an ṭan dawn avangin ni tlak hmain Sabbath ni te lo hmuak ila. I la serh ve ngai lo nih pawhin Sabbath ni lo serh rawh tih hi ka chah duh che a ni. "A ni sarih ni erawh chu Lalpa i Pathian tan chawlhni a ni e," tih hi kan sawi nawn fo mai a ṭul. A mite chhinchhiahna ni a nih si avangin, a chhinchhiah lo te tan vanram kal, a chhinchhiahna chang lo tan vanram kal a har ngawt ang. Sabbath serh hi chhandamna a ni lo ve. Chhandam miten Sabbath an serh tur a ni. Khan kan chiang awm e. Tunkar chhung khan lawmthu sawi leh ṭawngṭai chhan tur te tih kan zir a. A chi hrang hrangin kan zir a. Chutah chuan chanchin ṭha inpawl hona tih te, Paula'n a ṭawngṭaina a dil te tih te. Thawhlehniah khan thlarau thil te hriatthiamna nei tih leh, Nilainiah chanchin ṭha rah chu, chanchin ṭha rah tih kan zir a. Niminah khan ṭawngṭainain thil a ti thei tih kan zir a nih kha. Kan ṭawngṭai chhanna te hi a takin kan hmu thei fo mai tiraw. I ṭawngṭai chhanna lo lang kha ngaihtuah la, kei pawh ka ṭawngṭai chhanna lo lang ka hmu thluah tawh a ni. Vawiin erawh chuan kan zirlai zirbelhna kan zir dawn a, Zirtawpni hian zirbelhna kan zir ṭhin a ni. Mi tam tak chuan hmalam hun atan ruahmanna fel tak an siam thiam lo. Kei pawh ka thiam lo khawp mai. Hmalam hun tan ruahmanna fel tak siam har ka ti. Chutiang mite chu an nun a nghet lo em em a, eng thil te nge lo thleng thei tih pawh an hriat thiam loh avangin engkim eng to run mai leh hlauthawng takin an awm leh an awm phah ṭhin. Hei chu ka ni leh si lo. Thil eng to run mai hi chu ka nei vak lo. Mahse, hmalam hun thlir dan hi ka thiam vak lo. Kan zirlai chuan kan dinhmun a sawi fuh vak lo a nih chu. He khawvela Pathian fate hi chuan van Kanan lam pana zin mek nun an nei tih an hre reng ila. Keimahni hun atana ruahmanna siam turin finna kan nei lo. Keimahni hun atana ruahmanna siam turin finna kan nei lo. Tin, hmalam hun hi keini lo ruahman tur pawh a ni lo hrim hrim bawk. Abrahama chuan khatia rochan tur hmun a lut tura kal chhuahna thu a dawn khan, rinnain a pawm a, tichuan a kalna tur pawh hre lovin a kal chhuak ta tawp mai tih kan hmu, a ti a, Hebrai bung 11-ah. Hmalam mi tur ruahmanna siam tur pawh kan ni lo, a ti, kan zirlai chuan. A va buaithlak awm ve, hmalam ruahmanna kan siam loh chuan, ruahmanna tel lova awmna chu dik dawn em maw ni le? Tin, kan hmalam hun hi keini ruahman tur pawh ni lo, a ti bawk a ni. Abrahama pawh kha hmalam hun a ruahman lo. Pathian a ring a kal tawp mai a ni. Chuvang chuan keini pawh Pathian a rin nghat ila kal tawp mai a, kan ti ve mai dawn em maw ni? Ti hian ti a, hmanah khan ka sawi chhuak tawh a. Mizo pa, Vairam an zin a, rel an chuang a, zanlai a rel inthlak dawn a. Lo mu tui khawp mai a, "Ṭhianpa, tho rawh, tho rawh kha. Rel inthlak dawn e, tho rawh." "A, peih lo. Tho rawh, hei, rel inthlak dawn." "A ni ngawt mai ang," a ti a. An nin Vairamah A ni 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 ngawt thei ni lo, rel kha kir leh daih maw ni nga, rel danga hmun dang an kal leh dawn asin. Zan lai a leh nghal an ti a. Peih lo chung chungin an pawt lui ni awm tak a ni. A ni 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 ngawt mai kha duh ni chu. Han ni teh ngawt se la aw, eng ang takin buai ang maw, vai rama buai chu namen lo tak mai a ni. Bul hnai mi zawng zawng kha min ṭanpuitu tur an ni lo va. Remchanga mi rawk duh te pawh an lo ni mai thei sin. Krista pawhin he leia awm chhung khan ama tan eng ruahmanna mah a siam ngai lo. Ti ta deuh deuh. Krista pawh khan ruahmanna a siam lo ti. I chhiar zel teh ang, a va hahthlak ve maw le, kan thu zir chu le. A pa chuan nitinin a ruahmanna siam te chu a hriattir zel ṭhin. A pa ruahmanna a innghat tlat thung a nih chu, amahin ruahmanna siam lovin a hahdam ta. Pa ruahmanna ka innghah tawp mai a ṭul a ni. Ti nih chuan khawvel thilah chuan pa te kan va pawimawh ta si ve. Kan ruahmanna kan faten an pawm a ngai si nih chu. Chutiang bawkin keini pawh kan nun te hi Pathian duhzawng tih puitlinna hmanrua a nih theih nan Pathianah kan innghat tawp mai tur a ni. Kan nun te hi Pathian duhzawng tih puitlinna hmanrua nih theih nan Pathianah kan innghat tawp mai tur a ni. A va ṭha si em. Amah chu ring la, aman a ti vek ang ti ni kha. A hnenah kan nun te kan hlan a nih phawt chuan kan ke pen tinrengah mi a kaihruai ang. Ama hnena kan inhlan chuan ani min kaihruai dawn a ni. Nimin khan dawr pakhatah thil te tham te ka lei a. Chuta dawr nghaktu chu Adventist lo ni tawh, lo bang leh tawh a ni a, rilru erawh chu a la bang lo. Adventist ni hi ṭha ni, Sabbath serh hi ṭha ni, a ti a. E, rawn serh leh rawh, ka ti a. Sabbath kan serh a, zirtawp nia kan hna kan ti tawp a. Sabbath nia khan mi bazar pui ni leh khang a sum hmuh tamna ni nia kan hriatah khan kan chawl ta a. A tuk Sunday-ah thawh tur awm tawh bawk si lo va. Mahse, kan hloh ngai lo va ti tlat mai. Sabbath a serh lai chanchin a sawi a. Mahse, dawr nghah leh hunah te, kan eizawnna kan tih leh hunah te khan malsawmna ka dawng zawk tlat zel alawm, a ti a ni. A dik ngawt ang. Lalpa hnena ka innghat tawp a nih chuan, Seventh Day ho. In thatchhiat vang mai mai, Inrinnia in chawl a, Sunday in chawl leh a te min ti a. A ni lo. Sunday hian kei thawh tur hi awm se, thawh zel hi ka duh, ka thawk zel bawk a ni. Inkhawm leh engemaw thil pawimawh awm leh committee te awm a nih loh chuan hnathawh zel hi kan tih tur a ni. Mihring te kan dam a nih chuan hna kan thawk tur a ni. Mi tam tak chuan keimahni thua ruahmanna lian leh ropui tak tak kan lo siam ve ngawt avangin hlawhchhamna nasa tak kan chang zawk ṭhin a. Mahniin ruahmanna kan siam a, lo hlawhtling leh si lo va. Naupang te anga inchanin a mi thianghlim te ke vengtu Pathian kaihhruaina chu ring tawp mai rawh. Pathian chuan a fate hi a hruaina kal an duh dawn lo a nih chuan a hruai ngai lo va. Le, Pathianin a hruaina tur che i kal duh lo nih chuan a hruai ngai lo ang che. A tir ata a tawp thlenga hmu tlang vekin amah thawhpuitu an ni a, an hlen chhuah tur ropui zia an hriatthiam a, hruai ni an duh ve reng te ni lo chuan a hruai ngai lo. Pathian mamawh lova inngai ṭhin tiraw. A hruaina kha ngai pawimawh lo ṭhin a ni tiraw. Khatiang mi kha chuan ṭawngṭai pawh sawt lo. A hruai kan duh tlat lo chuan. Mahse, ama hruaina kan duh hun hun a ni chuan min hruai dawn a ni. Kan Pathianin min hruai zel ṭhin. Chu chu hriain ka lawm em em. Ka thil tih zawng ka tih apiang ama kutin min hruai zel ṭhin. A va ṭha em tiraw. Pathian hruai kan duh chuan a hruai turin kan awm tur a ni. Vai ramah te, hmun dangah te pawh, thil te kan lei thiam lo, kan bazar thiam lo va, min hruaitu tur kan zui duh si lo chuan kan bazar thei lo vang. Vawi khat chu Madras-ah kan bazar dawn a. Chutah chuan Madras chu sap ṭawng hmanna hmun a ni a. Kan ti a, sap ṭawng thiam ho kha an kal hrang deuh nghal nguah nguah mai a. 40 lai kan ni a. Tawpah chuan, "E, lo kal ro. Vai ṭawng, India rama vai ṭawng hman theih lohna awm ka hre ngai lo. Kal ang," kan ti ve tawp mai a. Vai ṭawngin kan bazar pui ve ngat mai a. Sap ṭawng ho ai kha kan lei tlawm zawk nia. Sap ṭawng hmang ho ai khan. Ka hruai nih an duh khan engmah hre bik lo kha ka ni na a. Vai ṭawng khan a bazar theih ka rin tlat avangin kan bazar a. Kan lei tlawm zawk a ni. Min zui duh ta lo sela, sap ṭawng thiam ten hruai duh bawk si lo se, engmah an lei dawn lo. Risk ka la a, bazar ve tawp mai ni. Pathian hruaina chang tur pawhin risk kan lak a ngai ni. Aha, kan kal a. Chutiang khatiangin eng kan ni leh si lo vang a. Mi hmuhsitna mai mai. Sabbath ka serh ting siang a, vawksa ka nghei ting siang a. Ka dawn tam lutuk a, ni lo. Lalpan min hruai ang a. Ani chuan he lei min hruai mai bakah a vanram min hruai thleng dawn a ni. Chu chu a hruai nih kan duh chuan aman min hruai ang. A hruai nih kan duh loh chuan min hruai lo ang. Pawimawh khawp mai tur u. Chuvang chuan hruaitu ropui van arsi i en sel ila, van kalkawng ah min hruai lut dawn a ni. Vawiin zirtawp ni hun hman nuam vek u le. Lalpan kan zirlai kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.